Ok, rydyn ni wedi dod yma I M ac A Grangetown I weld Squids. Squids, siwrt mae'r curry achos ti di achebu curry cuia a chips? Yes, sa'n siarad o. Na i gweud ti'n mynd bach. O, tro cynta? Ie. A ti'n eitha lleol i'r ardal, ie? Ie, just roedd banel, really. O, ti'n dod i'r siop chips yma yn eitha aml, fi'n cymryd? Bracwas, cynno a swper. Gwych. Wel, mae'n eitha hanfodol, really, yn y tywydd yma. Ie. Gael tipyn bach o... Sy'n gael o dde? Fi wedi trio popeth yn y menu, fi wedi cael mor beth lawr a chicken curry. Not bad. O, okay. Ti'n gweithio trwyddo fe, ie? Few to go, ond gwan iawn. Gwych. Digon? Ond fi'n meddwl bod M ac A ydy'r siop chips gorau yn Gogledd Grangetown. Beth yw dy fan di? Gogledd Grangetown a Gogledd y Bys. Salt, please. Thank you. Interview a Luke now. Gwych. Diolch.